Халлаан сылааһынан республика өрүстэригэр муус үчүгэйдик тура илик. Ол да үрдүнэн дьон-сэргэ суол турарын күүппэккэ, дьыалатын ситиһээри өрүһү бэйэтэ туоруурга күһэллэр. Бу күннэргэ Ньурбатааҕы ГИМС уонна ГАИ инспекциятын үлэһиттэрэ Марха өрүскэ сэрэтэр рейдэҕэ таҕыстылар. Роман Савинов салгыыр. Билиҥҥитэ республика үрдүнэн өрүс туорааһыннардаах сирдэргэ суол сабыллан турар. Ол эрэн дьон ону аахсыбакка тохтоло суох айанныыр. Сыллата хас да массыына муус анныгар барар. Ону ол диэбэккэ сырыы тиһигин быспат. Билигин халлаан сылаас турар буолан өрүстэргэ муус бэрт чараас турар. Ол да үрдүнэн икки атахтаах куттаммакка өрүстэри туоруур. Суол сабыылаах турар. Муус, муус, муус чараас. Билигин бу дьоҥҥо туох диэм этэ, массыынанан туоруулларыгар пока туттуна түстүннэр. Массыынанан иин туоруур иин буллахтарына, бу знагы кэһэн туоруур иин буллахтарына, инникке распоряжение тахыбыта республиканскай. Ити барыта аадым хамыыһыйа барар. Ыстарааба сүрдээх улахан. Сатыы дьон сылдьара диэн биир, бэл бу күннэргэ Марха өрүскэ массыына ууга түһэн турардаах, хата, дьоно ууга былдьамматахтара. Маныаха Ньурбатааҕы ГИМС итиэннэ ГАИ инспекцията быһылаан тахсыбатын туһугар дьоҥҥо сэрэтэр үлэни сыллата ыыталлар эрээри, чараас мууска тахсааччы ахсаана аччаабат. Холобура, бүгүҥҥү рейдэҕэ биэрэккэ төһө да бобор, норуокка этиллэринэн киппииччэ знага турарын үрдүнэн массыыналар бу знагы тумнан син биир өрүскэ киирэ тураллар. Объездной буолларын бүөлэттэр аатыыбыт. Бу бүөлээбиттэрин үрдүнэн иһин биир бу биир биир өттүн эмиэ объезд көстүбүт. Онтон бу предписание уруйуохпут. Соответственно, тохтотуохпут, бүөлэтиэхпит. Билигин Марха өрүскэ муус саамай халыҥ сиригэр баара-суоҕа уонча эрэ сантиметр. Онтон түөрт туоналаах транспорт сылдьарыгар аччаабыта 23 сантиметр буолуохтаах. Күүстээх тоҥоруулар түһэ илик буоланнар, муус халыҥааһына бэрт бытаан. Онон суол аһыллыа өссө да ыраах. Роман Савинов, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.